sari kahaman khajani takukte bohok song narok nai tongo ani channel SBD vlog no. Ke narok nukui mana ang tahu khetate kithangai tongo ani cotton isim langko tinin date ke 29 October 2020 bo thrimani din tini baike bo paspo solongkha sangno yaga klangmani o sungsarni ke abono sangbono tarbo kisa mombati rok soklai kisa sonman rena hini thanglai tongo narok nai tonglis. Namza khawon tongnai hola letini kai tor bai tongna hanis namza khawon tongnai hola letini kai tor bai tongna Kai tor chung no kogrumani sazani bising tui muthanani sazla phai plu bacha uisu sukha o baksa khe thang lai nai chu hanis namza khawon tongnai hola letini kai tor bai tongna lang matag na zora phai ke ya ka rai mathang nai zora phai ke mai sing sa slang sai man ru ya gol bru ni bagui le ke bo phaya hanis namza khawon tongnai hola letini kai tor bai tongna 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 hanis namza khawon tongnai hola letini kai tor bai tongna hanis namza khawon tongnai hola letini kai tor bai tongna Narjotan hambai an video pulai sem paitha jarnai tombagai like khaji katalangke subscribe khaji asungno hambai.